Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi a dumdumngeg. Ti pakasaritan nga inta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Roda manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay ti padas ko maipapan kan ayat. Kidawak nga iligad na kumalatan itinagan a Roda. May saak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Balay iskwilaan balay laeng ti ayan ko. Din makkelak ngamin kas makuna a Kristiyano, isu nga awan unay ti makuna a barkadak. At daman ngam iti laeng simbaan, numat iti pagadalan napili laeng. Sa anak a mahilig iti nightlife, sa anak matlaeng a mahilig nga umatindar kadagiti family occasions, kas kuma iti reunion, kasar ken dadduma pay. Kunaan siguro dagiti dadduma a boring ti biag ko, banag a pudnumet. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasamak. Anya madandag ita simbangput nga order mo, iha. Nakadumot daytan. Ha? Ay, kwa mama. Order dagiti customer ko dagitoy. Kasta ka di. When mama? Ay, paimot nga minamasapol nga agla ko kapailaeng. At damot it-itid mi kan ni papam nga allowance mo. When atap no makatulong akmat kada kayo. Pandagdag allowance ko matlaang. Jakmat kahit abasta gastusan latan dagiti ititadyo. Iso ang masapol ko mati extra income, mama. Nang runa ita, taanda ako ni iti kolehyo. Sige. Sikat makaam mo, iha. Basta di mo ko mabaybayan, ti panakadal mo. Wan ka di, mama. Awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Ngamihin, igagaad ko mati agadal. Rumbang laeng, iha. Saan ka pa'y kumaamaki boyfriend, ha? Tuladon dagiti kakabsat mo. Sadan tula nakiayan-ayat, di nakagraduar ken naadaan-dan di natalged at trabaho. Wen ka di, mama. No worries. Amo yung mat abalay iskwilaan balay laang ti ayan ko. Isong awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Yes, hello? Ma'am Roda Castillo? When, sir? Siyak da ito eh. Shopee delivery, ma'am. Okay. Mga anya oras mo nga ta nga i-deliver, sir? Ma'am, ada akong ditiruarte balayo. Kasta ka di. Mabit lang nga roda. Umaya kon, sir. Sige, ma'am. Thank you. Oh, anyang manandag itawit mo, friend. Hoy, agsisinnumbangir mo, tibit-bit mo. When, friend, order dagiti customer ko. Mapan ko i-drop iti dropping area. Malala, mutoy nga rin dagiti na duma. Tulungan ka na mga wit. Kasi ka mo, friend. Sige man nga ron, friend. Katagyaman ak unay, ha? Awanan yaman na, friend. What are friends for? No di ka mo tulungan. When nga ron, sana bale, pailibre ka iti merienda itun madamdama, friend. Merienda lang? Ha? Dapat pati lunch. Ay, ganun, dahil talaga yan. Joke. Ala, mapandakit din, tani.
Idagas ta pa'y dagito iti ko na ma-dropping area. Hay, sapay Lunes ita. Amangan no traffic manen. Kaya ti maladaw iti pagadalan ha. Uray syakmat friend. Maala, mapantang arudan. Asino ti lalaki ang nakamotor ka na yung agsubli-subli dito'y balay bakit? Agar-arim samot ka ni Roda. Anya? At ayamat. Awan mo't amok nga agar-aram ken kwa na. Nakasarsarita na iti kalman di tarupayan. Kaslay ni kan na pa iti kwarta. Kat aday niya wat ti lalaki ken kwa na nakaplastik. Diya kamin mangagtisaritaan da ta medyo adayo ak iti ayanda. Dayjay! Apay nga agisem ka. Ama nga no ti delivery rider ti bagpagam. Sino a delivery rider? Dayjay ti mangidil-deliver kadagiti parcel ti anak ta. Nga orderin na iti online. Tay bagbaga da Shopee delivery. Wen, No apay mo't ngamin na masapol nga aglako-lako pa'y laang di anak ta. It sa anak mo't nga kurkura nga mangmang ta di ti allowance na. ay na, bayam ka dilaktan jay anak talakay. Iso nga rod matihilig na. Ti aglako-lako. Di ka kadagyaman, ta business-minded jay anak mo. Sala nga dayta, makatulong pa'y kadata. Sa bagay mo't kindi, ay gamday, ang mga mabaybayan nanti panagatal na. Gapu iti dayta Shopee. Panagkunak, saan mo't siguro maapektaran ti panagadal na lakay. Akin ba isa? Nanakam jay anak ta. Iso apat siya ka di nabaybayan ti panagadal na. Bale, 2,348 amin ti bayadan nyo, ma'am. Okay. Mabalin ka di nga Gcash man ang tibayad ko. Awan gayam cash ko. Okay, ma'am. Basta agnayon kayo ti 20 pesos para iti pang cash out ko. Uwan, sir. Okay lang. Okay. Pakitype mo ti number mo, sir. Dayta, ma'am. Lawrence Ramos. Daytoy, sir. Yes, ma'am. Okay. Na-send ko, sir. Na-receive ko, ma'am. Thank you. Thank you much, sir. Hello? Ma'am Roda, Shopee delivery. Sir Lawrence? Yes, ma'am. Siya man nanti mangi-deliver iti parcel nyo. Okay. Sige. Mabalin ka diya pakidrop mo lang ni Jabalay. Ada ijay ni mama. Adak pa ngamin dito'y pagadalan. Okay, ma'am. Mga anyang oras nga da kay di balayo, ma'am. Ha? Adapay mat kiti dadu mga i-deliver to. No, okay lakan ka. Mabalin mat nga ora i-deliver kung titi parcel mo. Inton adakan i balayo, ma'am. Ha? Ay, kwa. Sigaman kit di sir no okay lang kan ka. Uwan, ma'am. No problem. Basta sika. Ha? Sige, ma'am, ha. Ag-text kang tulatan, ma'am. No, adakan i balayo. Sige sir. Thank you. Bye. Ita lang ang mamingming at tirupa da dya rider. Natarmat kayam. Nakasingsingpat pa eh. Saan akas kadagiti na duma rider? Lakay da lang arudan, naungat kan suplado da pa eh. Naiduma ni Lawrence kadakwada. Naisam amang itultulod kadagiti parcel ko. Iso ko maakanayon ti makaala kadagiti parcel ko. Iti kasta. Isumat akanayon ti umay mangitulod dito'y balay. Diyak man amo. Kas na nakalaglag ang tiriknak kan ko na. Diyak paikit din malagit no namin ano ang nagsubli-subli dito'y balay. Gapo iti kinaado dagiti parcel ko ngay deliver na. Ay, apay niya diyak matan malipatan ti rupa ni Lawrence. Sabali samat tanda ito'y amarikrik na.
Oy, Roda! Sigamat gayam, Ivy. Uy! Blooming kay ta! Anya? Ay, mayat ti aura mita, friend. Manipod na gamam mo ta. Kasla, italaeng ang nakita kay ti kasta alangam. Anya? One friend, uy, in love kan samet. Ha? Sigamat, Ivy. Tila madmadlaw mo. Ay sus, agpudno ka man kanyak, friend. Addan boyfriend mo niya. Shh! Tangwat mo, friend. Ang mga nadamangkangagan ka. Oh, anya ngay kuma. Awan mo dakes na, san ka di? Balasang kamat. Kan may sa karbengam ti agayat. Kan payat. Angam ti saludsod. Asino ti lalaki ang nagasat, friend? Ah? Awan, friend. Oh, di nga. Sige ka. Gumurakin ka, no di mo ibaga no asino day ta lalaki. Anya? Tinasaya at mapantay di kantin. Ijay ta nga istorya. Ah, okay. Mapantang nga ruda na. Kartingam. Ay na magagaran ako na makaam mo. Iti love life mo. Anya? Roda, iha? Oh, mama, da kayo matgayam. Itay ka payapalpaliiwen. Ha? Agsubli-subli ka di tayan ti sarming. Sagaysay ka, sagaysay. Abay, ada ka di padpadaan na masanga ilim. Ha? Ay, kwa mama. Ni Ivy. Wan, ni Ivy ti ururayag. Rumor kami ngamin ita. Ada seminar nga atindaran mi. Kasta ka di. Wan mama, da kayo ngay. Nakapalas kayo mat. When nagsabat kami kan di papam. Kalpasan na, mapan kami agpalengke. Kasta ka di? O sige. Panawan kan dito eh. Wan mama, agananad kayo. Agyaman na kiha. Kastamad ken ka, ha? Sige. Ti cellphone ko. Sigurado ani Lawrence Dayton. Kunak tupay kat. Hello? Hello, ma'am. Shopee Delivery. Okay, sir. Umawag ka lang. No, adakan dito'y balay tarumwara. Yes, ma'am. Ato iti parcel yun, ma'am. Bale, 1,672 amin. Okay. Atoy, sir. Pakibilang mo man. Amangan kit dinukurang. Sana bale na kurang, ma'am. Tinapatagkat, makita ka manan. Ha? Ay, kuha, ma'am. Ang ang kula dahi siya, 1, 5, 6, 7, okay, ma'am. Kompleto. Thank you. Aywan gayam. Amangan mabalin araw dalatan tiyawag mo kanyak. Nakapurpurmal nga minunay ti ma'am. Nangrunakat sa anak mo't a maestra. Uwan nga roda niya. Ang mura siya. Sa anak mo't a maestro. So, Renz, kunamlatan. Okay, naisuti ko nam. Sige nga rod, ma'am. Ay, Rods. Ay, Roda, kunak ko, ma. Next time to manin, ha? Sige, Renz. Agan-anad ka, katagyaman hak. Uy, friend. Kumusta kayo mo ngay ka ni Mr. Ryder? Ah? Kas iti si good friend. Sa kami lang kita no ada i-deliver na a parcel ko. Aywan kayam, ada ipakita kan ka. Oh, ano dahi ta, friend? Adto yo. Oy, sus! Talaga nga in love kay ti Dayjay a Mr. Ryder, ah. Agasam, adapay gayam stolen shot na iti cellphone mo. Grabe, friend. Makilkiligak nga ro tunggal makitkitak ni Renz. Uy, in fairness, gwapo mo dayta a rider. Oy, wag ka, friend. Kaaduan kaya ka dagiti rider kat pamilyadon. Jak matinggagara ti mainlove kan kwa na, friend. Basta,
My heart loves him. Uy, sus! As kabak ti marukong ko tunggal umawag nga dan itiruar ti balay. Ano ka? Siyempre, ako naman tong si Malande, ag lipstick kan agpabanglo akmat iti makaayayo. Ay, nasika talaga, Roda. Pwera ang friend. Talaga crush ko de a rider. Kan panagrik na kat saan langan a crush. Agayatak kan ko na friend. Uy, wag kang gaga, ha? Amun pa'y kuma, nasaya at dayta a Renz, friend. Narigat ti mailawlaw-anan niya. Kasla awan meten ti sumangsangpet nga order mo iti Shopee, iha. Wen mama. Insardan ko pala ang tiagla ko iti online. Makumikumak ngamin para iti panag-OJT. Iso hajak pa'y masango tiagla ko. Nasaya at mat nga rod no insardeng mo pailaeng ti panaglakom. Iti kasta, may pamaysam ti panagadal mo. Nagruna kat ne, umadanin ti panagturpos mo, iha. Wen mama. Kumusta mat nga dagiti grado, iha? Kumusta ti panagadal mo? Ti panag-OG team kayat ko asawen. At aka di parikot. No dagiti grandok. Kas iti sigod. Okay lang mat mama. Pasado amin. No may papanmat iti panag-OJT. Puyat. Ngam okay lang. Kabailak mat. Nasaya at mat nga ron no kasta. Mangan kay ti prutas, iha. Ken nateng iti kasta. Adda pamigsam nga puyat. Dikdikam ti mangan kadagiti chichirya dita. Kas kada soft drinks. Gabi, sana nasaya at dagita iti salon at mo. Wen mama. Diyak makakonsentrate iti panag-review. Imatan rin stilinaon ti panunot ko. Anya matan. Diyak malipatan tinakam-amo arupa na. Iso ti kanayo na malaglagip ko. Kaya't ka di asawan da ito'y akailiw ko na Renz. Ay, nabayag nga minan nga awan parcel ko. Iso nabayag mat asaanan nga may nag-deliver. Anya nga tano, agordarak iti oray anya ditan. Barang iso ti mangi deliver. Juan, kastang agpaiso ti aramidag. Yes, hello. Good morning. Good morning, babe. Ay, Ste. Rods. Na-miss ka, delivera na. Nabayag namin nga one parcel mo. Apag isumot asyak manan ti nakaala iti parcel mo. Iso asyak manan ti mangi deliver. Ba nagapakaragsak ak unay, Renz? Talaga? Juan. Okay nga ron ha. Uray nakmit. Adala i-deliver ko. Sakbay nga itulod ko ti parcel mo. Uray naklabihitan, Wen. Sige, Renz. Kat agan-anad ka kumay ti panagmanehom. Bye. Agyaman na, Roda. Bye. Madlawa na puyatan kang energetic kalatamot, friend. Naka-unlimited call kan sama na. Di rabi, Ah? Saan matunay, friend? Sakto lang. Sana all. Blooming kahit puyat. Ah? Siyempre, si Kamama, tinal daw makilkilig, friend. Ay, sus. Talaga pinanindigamon da dya rider, Apay, friend. Nobyum ka din? Anya? Saan pa'y, friend? Friends kami laang. Apay nga rod, agsasao ka kasla nobyum matan. Sige man. Kaslalaang friend. Ngam saan pa'y? Kat no manipod adan komunikasyon mi. Saan kami na nagkit-kita? Diyan kami nag-order iti parcel. Gaputa makumikom tayo matan iti panag-OJT tayo. Ibagbaga na nga ron nagkita kami. Ilibre na kano iti dinner. Ang nagkadkadak. Tapay mo't
Ngayon nagkid-kid ka, friend. Mabainak nga min, friend. What? Hay, sika talaga. Di ko nakanya na. Sa kami to agkita, inton makagradwara kon. Kat, anyang iti ko nanay din bagam ti kasta, ha? Okay lang ang kano kanya na. Basta agtali na at ti komunikasyon, may friend. Ay, anya matan. Impig sana matan ti Tudo. Sapay awan payong ko. Imo namat ngaminan ang nagawid ni Ivy. Ay, sambutan na kanu ngamin ti biyahe nga agawid iti lugar da. Ay, kapilitan nga urayak nga agsardan ti Tudo. Diyak mat kaya ti agkalintuduhan. Ang mga nagsakitak pa'y. Hi, Roda. Renz? Siya nga, Rod. Apa kas lang nakikot ka, nakakita ka niya. Ay, ko. Saan mat? Naklaatak lang amin. Diyak ninamnaman ti kadam dito ay. Jaran! Ada payong mo? Uy, ginatang ko para kan ka. Anya? Oh my God, itulog kayo di paradaan nyo. Itulad na ko na, Renz. Wen, apay, di mo kaya. Kayat ko Umay ka nga, Roden. Agkapayong tan, Roda. Anya? Pilyo ka talaga, Renz. Saan man? Ibagbagak na tipod na. Aywan kaya. Anya nga di plano mita. Kahit ko asawan, kasanong tidat datong ko ka. Ang mga numabalin ang magunod kumutan tinasamit, awan mo. Iti kasta, agbalin mo tan nga official ti relasyon ta. Maawatan ka. Ngam sapay ko mata maawatan nak Renz. Diyak pa'y ngamin mabalin ti makinobyo. Aging ang awan pa'y natalagad at trabaho. Dahit ang amin ting karik kadagiti dadakkel ko. Okay, maawatan ka matkindi. Agam, mabalin ka di maala o no maamuan ti Facebook account mo. Ha? Saan ka di pa'y nga umdas ti panagin inawag tayo ti cellphone? Sa bali latamat no ag-friend ta iti Facebook. Okay. Ngam, saan ako unay nga agpo-post ha? Kan jak mat unay agkom-comment kadagiti post. Awan pare ko iti data. Basta ibagam no niya ti Facebook account mo. Iti kasta, i-add friend ka. Roda, iha. Mama? Kauawag lang ni Manong mo, Arodel. Ang mga no, kayat mo kano ti sumrag iti call center. Pagururayam kano iti trabaho nga inaplayam. Ha? Isirek nakakano ni Manong mo iti pagtrabahuan na. Mabalin mat kit di mama, tapno sa anak ang mabakante. Sayang mat ngagpaiso ti aldaw. Uwi na, pangalaam matlaangan iti experience mo. Sige, awagam tungarod ni Manong mo. Tagsarita kayo, may papaniti day taabanag. Wan mama, awagak to ni Manong Rodel. Kumusta kan? Makumikum kan sakit di ti trabaho. Ang mga nun nalipatan mong tinagtulagan ta. Ha? Oh, makita? Nalipatan mo no, agin lilipat ka. Saan mat, Renz? Ang mat, asaan pa'y anatalgad di trabaho? Ang Roda. Manong mo tinatawan nga agur-urayak. Renz, no talaga nga iayatan nak, makauray ka. Roda. Okay, kastoy laangan. No maawat ang tinagaplayak at trabaho. Diretso awan mintis. Datan. Kayat ko asawan, agayan ayatan. Kurang na lang, kat ibagam nga urayak ti panlaki asawang. Anya? Nagrigat kamatan nga man. No saan ka lang ay ayatan, nabayagan na nagbiro ka iti sa bali. Saan ka kadi amadanagan? Nasamit nga wanti agur-uray agunggunam. Gapo iti panagan anos mo amang uray kanyak. Basit lang na panawan, Lawrence. Okay?
Sige, imbagam dayta ah. Nood to natalgad at trabaho. Agayan ayatan. Wan, promise. Okay. Urayak dayta ka nito. Roda. Nagbiit talaga ti panawan. Agmay sa tawan gaya man. Manipod idi nagkinari kami kani Renz. Ano maawat ak iti nataltalgad at trabaho. Kat agayan ayat kami maddan. Kamaudyanan na. Regular akon iti trabaho. Tinasayaat, awagak ni Renz. Maragsakan lakit di iti padamag ko kankwana. Uy, uy, uy. Apa yan, friend? Abay, nagsangit ka matan. Tsak lang amin malapdan ti bagik nga agladingit, friend. Awan man lang timbaga ni Renz, nga dagaya man kasukat ko. Isugaya din ang sungsung batan dagiti text kanawag ko kankwana. Kaputadan sa mali ang babaeng itibiyag na. No, jak inistog ti Facebook na. Jak mamuan nga dagaya man sa bali na. Ay, friend. Ay. Nagsakit, Ivy. Awan umasping iti kinasakit na. No, sino pa iti agay-ayat iti napudno? Iso pa iti malukloko. Awan pa inday jay arens. Di na mo atong palan dagiti Karina. Aman ang alilaw. Friend. Maawatan ka. Angam, maawatak mo't ni Renz. Nabayag mo't ngaminan, friend, nga agar-aram ken ka. Angam, awan mo't husto nagkinaawatan nyo. San ka di? Oh, san mo't nga official ti relationship yo? San ka di? Iso di mo kumamot babalawan ni Renz. Aklunam nga damot basol mo, friend. Ivy. No kumata sinong batang pailaeng iditi datdaton na ken ka. Amangan no saan nagbirok iti sabali, mangibaw ingan na iti panagayat na ken ka. Nalabit nga aging gaita ket da kayo pailaan. Angam, anyangay nga rod friend. Talaga kas tatibiyag. Ano sama? Tadamot basol mo. Panunutom latan, asaan siguro ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Saan ka di? Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbang nga orasyo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapo ka ni pagayam tayo nga Marco. Ngam sakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila, ni Ma'am Emmy Mariomes, ni Ma'am Magdalena Kawili,
ni Ma'am Lisa Duldulaw, kastamatan ka ni Ma'am Gemma Frutas, makablaawan met ni MOD's freelancer, kani Mare Anong Letes. Makablaawan kayo amin kakabsat nga awan ti malabsan. Pagyamanak unay tiing kay panagdengdengeg ken panagkom-comment dito'y channel tayo. Bueno papagayam, intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Marco. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, ilingad nak kumalatan itinagan nga Marco. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y padas ko. Upat kami nga kakabsat, nasapa apimusay ti amami gapu iti sakit. Awan na talgad at trabaho ti inami, isu nga nagsisina kami nga kakabsat tapno mabiyag kami. Inala ti kabsat day ti tatang ti may kadwa kabsat ko, ti may katlo kat addamot iti ayan ti kabsat ni nanang. Nabati iti puder ni nanang ti naudi. Idinto tanagyanak met iti ayan ti ikit ko akabsat met laeng ni nanang. Kadagi di agundaway kasladyak ammo ti kaipapanan ti makon ko na a pamilya. Ngamin kadagi ti amin a nagyanak jak narik na ti panangipateg da kanyak kas kapamilya. Puro rigat ken sakit ti nagdalanak. Ketapno nalawag ti amin kastoy man ti pakabuklan na. Mabisiin ang unay na. Adda nga ta imbate niyan tinora kanak. Kita man iti kaldero na din na poy. Di pa imot na ugasan ti kaldero. Anda pa'y iti panabate. Isun ti kanak. Kita man ti paryok. Ang mga nuad da pa'y nabate ure mantika lang ti adobo. Adda mat. Daytuin ti kanak. Mabsugak mat siguron. Marco! Marco! Umay ka man dito! Ni Uncle Kaloy day dya. Kaslagong ungat. Apay nga ta. Apay ka di Uncle. Apay tarupa! Anay ko. Apay nga agtapis kayo Uncle. Anya ti basol ko. Di mo't imbaga ken kawasingan ti Jeep tapno nalinis nga ibiyahe kinton madamdama. Uwi na singak mo't itayan Uncle. Kita man analayang no nawasingam. Nakataptapaw. Saya atang matitrabaho Marco. Tapno damat serbim apalpalamutan mi dito balay. Ay, anya ka di man na, hindi naramid mo, Marcaw. Bagbagam, dahil tasadot akaanakam Tanusan, mabalin ng tipumanaw. Isupay apalpalamutan, ha? No anya timbaga ni Kaloy, aramidam, tungpalam, dagiti ibagbaganakin ka, iti kasta saan ka masaktan. Maawatam! Wananti. Jakon maanusan ti kinaulpit dante ka ng Uncle kanyak. Iso na say-sayat lang na pumanawak sa dito Panagkunak. Awan na sayat amasakbayak iti poderda. Makamuditan no sa dino ti pakadanunak. Pumanawakon dito Marcaw! Marcaw! Sa dino ti ayan mau! Aldawan ngam di ka payla nakalutoy ti pamigatan. Nagadupay ti inawan. Apay di ka payla nakainaw, Marcaw! Ay, Nora. Oh, apay? Nagtalawsan ginalay nga kaanakam. Tawan mo dagiti kawusnan iti kabinet iti budiga. Anya? Ti Maday, nagtripan na pa'y binuong ti silaw ti Jeep. Just kay, sigurado adakkel ti gastusak iti dayjay. Ay natiawanan bay na Marco. Pumanaw lang arudan. Nangibati pa iti parikot ti salbag. Kasano da ito yan? Nabasbasa ako na. Agraman ti baga naglaon kadag iti badok. Di matla sumardeng ngamin ti tudo. Jak pa yan na muno sa dino ti ayan ko. Ada sumungod ako, Chay. Ala, amangan no kasla kadag iti mabuhay-buya iti pelikula. Amangan no alanak ti driver ket ipanak iti adayo. Amangan no patayin dak.
Ay, Diyos ko. Di nakbaybayan. Isuron mo niya ti aramidak. Iho, anya teraramidim din na. Apay nga kalkalintuduan ka, Ha? Kuha, sir. sa dino ti papanam. Umay kalumugan dito kotsik. Itulod ka no sa dino ti papanam. Ha? Uwan, sir. Nagimas mo tal. Nagimas talaga. Oh, inayadam ti mga niho. Di kagta nagtaado pa ti makan. Awan ka agaw mo, iso nga inayadam ti makan. Ngal-ngal manay bag. Pasensya kayo, sir. Ma'am, mabisbisi na kami na talaga. Sige lang, iho. Kaadwam timagan. Di kag babain, adupay timakan. Mangan ka amangan. Kayat mo, taagnad kan dito'y balay, Marco? Ha? No kayat mo, ampunan da kan. Agpaiso? Saan na ka pa'y nga amunay nga marik nami ti kinasaya at mga tao? Agyamanak, ma'am. Anya ka din tayo kinunami tayo, iho? Naulpi ti ikit kan angkel mo? Uwan, sir. Naulpit da nga asawa kanya. Kanayon nakmat nakabilan ti asawa ni Auntie Nora. Iso ka diti akin kapuanan iti limitem di tayo, ma'am? Uwan, sir. Anya ti yer mo kumaitan? 2 tawanan na nagsarda nga iti panagadal ko, sir. Di ka madanagan, Marco. Pagadalan da ka. Agpaiso, ma'am. Ay na, agyaman ak unay kada kayo, sir. Ma'am. Auntie Delia! Auntie Delia! Auntie! Oh, ay iha, nakaumay ka mat. Ay, auntie, imbaon nak ngamin ni mama. Umay ko kano itadtoy linuto na nga kasava cake. Ramanan nyo kano. Ay na, nagsayaatan. Ay, iyag mo nga rod, kabil ko pa'y itiref. Meriendaan minto inton malam. Ay, gayam. Adayam amukan ka ay iha. Ha? Asino, auntie? Marco! Marco, iho! Umay ka man, bit! Sino ang Marco, dayta, auntie? Ampun mi kanya uncle mo. Ha? Amuyo ka di? Inton kwan, agtatakaw day tatao. Apay ka di, Auntie Delia. Ha? Marco, iho, ni Ivy, kaanakak. Ha? Naimbang oras mo, ma'am. Hello, Marco. Nice to meet you. Ivy, iha. Ang mga numabalin mo at tulungan ni Marco para iti panag-enroll na inton bigat. Ay, auntie. Awan parikot iti dayta. Uray pa itan. Mapan kami pa ngamin iti mall ita, iha. Kuyugak ni Marco agumatang ka dagiti kasapulan na nga agadal. Mapan kami pa'y agpadait iti uniform na. Kasta ka di, auntie? Okay. Sa paag to lang aro din ti umay dito inton bigat. Agawid ta na, Ivy. Amangan ngamin no birbirukan na kon da Auntie Delia kan Uncle Edward. Madamdama pa'y. Nasapa pa'y, oh. Limna kan siya init, oh. Sumip nga ton. Diyak kaya ti marabyan nga agawid. Mabuting ka di? Ha? Saan, mat? Amom ka di? Nga idi imbaga ni Auntie Delia nga daampon da kat sabali ti aday ti panunot ko. Kasla kay kadagiti mabuybuya iti pelikula nga dadagiti ampon nga agtatakaw wenno patayen da dagiti nangampon kadakwada dagiti psychopath. Day tamot lang tinapanunot ko. Idi nakitak ni Uncle Edward. Nang runa, idi nagsardong iti batog ko. Agpaiso? Wen, Agpada ta siguro ang mahilig nga agbuya iti horror. wen nga rod. Ado dagiti banag nga agparparehas ta. Adayo na saysayate ka sa sahad mo, Ivy. Nga minsan mo napadasan tinagrigat. Na mabalbalin. Jakon kaya't asublyan pa dagiti gundaway nga awanak pa dito ay. Pero may arigat ko idi. Mabisbisi na anak idi.
Pasarawan ka nak. Tadidak mo't ibat siyan da angkel kan anti. Kabilin nak pa iti asawa ti antik Naulpit da kanyak. Kaslasaan ataw ti trato da kanyak. Napalabasan day chay, Marco. Napintas itan ti biyag mo. Adan mako na pamilyam. Amom, adadag iti gundawa ay mabutbutengak. Mabutbutang? Anya kay kumatipagbot ngam? Nga mga no, tagtagainip lang, dagiti mapaspasama kita kanyak. Ang mga no mapukaw kong tumot lang daan ti Delia ka ng Edward. Mabuti nga kamawanan ti pamilya. Ang mapukawan iti balaya pag naedan. Ang mga no mapukaw dagiti tao amang ipatpatag kanyak, Ivy. Edward, agpalas ka ang tamangan tayon. Apay lakay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Kasla. Nagkupit ni parokong ko. Anya, Marigata ng umangas. tinasayat, itaray na ka iti ospital. Edward, agreeing ka! Edward! Marco! Agreeing ka! Itaray tayo iti ospital ni uncle mo, Edward! Anya, tinapasama ka ni Uncle Edward. Auntie! Ay, Uncle! Uncle! Uncle Edward! Uncle Edward! Uncle! Tagtagainip lang, gayam. Uncle Edward? Adda kayo ditoy? Wen, kasang-sangbot ko launay. Apay. Uncle Edward? No, apay yan. Apay ngay narakop na. Anyat napasamakan ka. Kuang amin, Uncle. Nagsagit ka pa yan. Apay ka di. Anya tinapasamak yun ditoy. Jakmat amo iti daytoy nga ubing. Tanagtagtagainap sa. Pasensya kayo, nanti. Uncle. Apay iho, nabangungot ka kadi. No naglawamot ngamin iti silid mo. Apay nga dito'y kapay sofa, dito'y salas a naturog. Nabanog kan sa kadagiti aramidam a research paper. Ante, Uncle. Agan-anad kayo akanayon, Wen. No, damarik na na sakit. Nagpa-check up kayo dagos. Diyo ko mabaybay anti bagiyo. Ang mga nudyak kabaylan, no, dadaka sa mapasama kada kayo. Unay ka na ito'y nga ubingan. Apay, natagtagainap mo ka di nga dadakas anapasamak kada kami ka ni uncle mo? Di ka madanagan iho. Tanapigsa kami pa'y. Awan, ti sakit mi ka ni Auntie Madelia. Tanasalunat kami. Napigpig sa kami pa'y agam no ang agtrabaho iti talon. Marco iho, di kagdanag tasan kan amapukawan iti pamilya. Adda kami la dito kani Auntie Madelia. Da kami ti agbali na pamilyam. Aginggat si bibiyag kami pa'y lang. Agyaman ako ni Auntie, Uncle. Mala, husto daytan. Tinasaya at mangantayo kit din. Nakadasaran ti pangrabyan tayo. Mala, intayon iti kusina ta mangantayon. Lakay, magustuhan nga ta ni Marco dagiti insagana ta? Sana napili ni Marco, bakit? Sigurado ang magustuhan na. Nang runa dayta cake na. Adayta. Auntie, Uncle, dakon. Happy birthday! Ay, ala, nagtaktak kayo pa lang, Auntie, Uncle. Lakaya kon. Saanan nga uso ti handa-handa? Saan ba't amabali? Nga awan handam, iho. Kung ngagpaiso. Alakid din. Puyutamon day takandila ti cake mo. Tamangan tayon. Mabisin ako na. Oops! Mabit lang. Oh. Oh, ay viiha. Itay na ka pala nga urayan. Kung nakit din o di ka makaumay. Ay, sana mabalin ajak umay, auntie. Oh, anya pala ang urayan, Marco. Puyotamon ti kandilam ta i-video ka. Ha? O sige, puyotamon, iho. Sige. Yay! Happy birthday, Marco!
O, kat makantay nga rudan ata, day. Ay, agun-unin ti siyan ko. Mabisi na kon. Happy birthday, Marco. Ay, Ato'y regalo kan ka. anya day toy, Ivy. Madamdaman ton nga lukatam. Ang mga nyo day toy, ha? Amangan kit din no tay putod nga ima, dara-dara. Anya? Aywan gayam. Amangan no awan aramidam no bigat. Hmm? Showing itan ti part 2, di paborito ta a horror film. Kaya't mo, tayo tabuya. Ay, syempre abangak dayjay anya. Anda kami ditoy. Amangan no nalipatan niyo nga adda kami laeng ditoy. Ah? Ni Amtima? Malakos to pa'y laday ta. Makantay kit din. Mga no, bisin nyo laday ta. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Agsubsubli ti pagayam yo, Miss F, para iti programa tayo nga lagip ti napalabas. Dawat ko iti Diyos ana marswa nga sapay kuma, taadda kayo amin iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Pagyamanak unay ti ingkay panang tartarabay, dito'y nanumo a channel tayo. Ti surat ngayon taikan biyagita, ket nagapu ni pagayam tayo nga Ryan. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti surat ni Ryan. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Ryan. Adu a channel ti pagdengdengagak dito'y YouTube. Ket daytoy programam tinangawis kanyak nga agsurat tapno innakman ibinglay ti padas ko ajak tupulos malipatan. Iti agdamaket at daak dito'y Saudi, agpapaayak kas may sa a company driver. No adda dagiti makuna nga single mother, adda kami met nga single father. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Kat no kay titid ko iti sweldo ken ka di kalman. Ita, dumawat ka manen? Naibos nga rudan tinted mo. Gimatangak ngamin iti baro a bag, sapatos, ken badok. Usarak inton reunion mi kadag iti batch ko iti high school. Ang Hazel, mabayag pa iti panagsweldo. Kasano tayo ngay? O di umutang ka. Ha? Day talaan aya. Sagpaminsanak lang nga rudan ang makagatang iti baro nga arwatek, gapo iti kinabasit ti sweldo. Bakit mabalin tamat apaanayan ti sweldo? Makaurnong tapain no talaga sorum ti agimped. Apay lang amin anangala ka iti katulong ta. Kat mabalin mat asikan ti mga ramid kadag iti trabaho dito unag ti balay. Kat, basol ko pa yan ti panangalak iti katulong. Nagbasit lang nga rudan ti sweldo. Siyak pa ilang ti pabasulam. Di ka pagpabasulan bakit? Tikayat ko lang, tulungan na kumamat iti panagsalukag ko. Soruam kumamat ti agtipid. Tapno sikat ti agbalin nga inspirasyon ko kabayatan ti panagtrabaho. Panagsalo kag asasawam.
Awan mat makita ka pa nagsalukag mo? Awan! Ay na, nagpintas matuntoy balayo, Agnes. Ah? Nagpintas pa iti kotsam nagluganan ta itay, kasla ka barbaro. Ah, wan. Kagat-gatang laang ni Gabriel dayjay. Wan gayam, apa nakataksi ka laang iti adimteng iti reunion tayo. Awan ka dilugan mo? Awan nga rod. Basit lang ti sweldo ti asawak. Ay na, no ti trabaho na laang iti opisina, talaga adi na ka maigatangan kadag iti banag akayat mo. Masapul nga adapay sa bali at trabaho na. Sideline kas jay. Kas ka ni Gabriel. Agnes, Tinasaya at ibagam ka ni Ryan. Sumurot laangan iti business ti asawak. Agbalin at tauhan ni Gabriel. ha? Dakkal ti kita ti asawak iti negosyo na. Patsyak adakkal tumat ti kitaan ni Ryan. No lakit di, ta sumurot ka ni Gabriel. Noon nga man dadya trabaho. Jack kayat asar kan. Ay na, saan kamot amarigatan? Ngamin, tulungan na kamot ni Gabriel. Dakkel to ti kitaam ijay. Iti kasta umasinso tayo mat. Hazel, ay ayatan na kadipay. Anya ka di manunday ta drama, Brian. Sung batam ti saludsod ko. Kat natural asawa ka nga rod. Apay nga rod akayat na nga isagmak. Ay unay mo't nga artimon, Ryan. Saan ka mat amay sagmak? Tulungan na ka ti asawa ni Agnes. Aging ga amasanay ka. Ay, siyak mo't ti di mo ay ayatan. Anya? Ngamin, nagrigat ti kasasaad tayo iti biyag. Di mo ka bailan nga itad tinagin awa apa nagbiag kanyak. Kanti kakayso na nga anak ta. Itatadda ko man tsansam ang mga ramid iti dayta. Kayat mo pailang apaluspusan? Agyaman nagtapinatgan tikid daw ko apa nagsarak ta iti daytoy a restaurant, Hazel. Mababainak nga rod kan ka, Gabriel. Ah, iti anyaga po. Ginginaan namin dito yung restaurant, Gabriel. Sakit awan ni Agnes. Ngamin. Napimpintas ka ngam ni Agnes. Ha? Saan mo't amabalin na pakanan ka iti may sala nga karinderya. Ay, agyaman ako na, Gabriel. Sa dino nga itayan ni Agnes. O dahi ci bagyo. Kadua na dagiti babarkada na. Imbag pa'y ni Agnes, kanayon ti pasyar na. Ni Ryan tumat. Di na kaya't ti sumurot iti negosyo. Talaga nga da dagiti lalaki anak kapoy adong iskarte. Iso akasi kamat. Amangan no marigrigatan kan iti din nana. Ay na, imbagampay. Nagswerte nga rod ni Agnes kan ka. Ngamin, nataar ka lang nga rodan. Nadiskarte ka pa'y. Amom, no siyak ti asawam. Arami na kami na kayat mo, tap nagragsak ka. Gabriel. Inagkamutin ti imak. Idida mo ka pala makita iti balay. Agusto akon kan ka, Hazel. Dayta ka diti makagapaw no apay analiday ka ita, Ryan, anak. Nagbaliw ni Hazel lanang. Di nakpayan asikaswan. No kas niya sumrakak iti trabaho. Marik nakabimawan ti panagayat na kanyak. Sana nakasi ti sigod. Ay, unay beton ni Hazel. Gapulaang ka di mo kayat ti sumrak iti illegal at trabaho. Gaputa di mo maita iti pagayatan na. Di na kan asikaswan. Di nan aramidan ti pagrebengan na kas asawam. Diyak ka munti aramidak nanang. Mariribukan ako na yan. Kasla jakon kabala na pasensyahan pa'y. Sapay la kumata malawlawagan pa'y ti panunod ti asawam. Iti kasta, saan amadadaal ti binukelyo a pamilya?
Ryan, di mat nagsweldo kan? Wan bakit? Aday ti sweldo ka. 2, 3, 4, 5, 6. Ne, kurang mat tayo nyawat mo. Indulin ko ti daduma bakit? Imbag lang nga sutak to, mat magkasapulan na. Si kanto nga rodan ti gumatang iti balunan dya anak mo ama pa nag-eskwela. Ay, pang down payment ko nga mintoy inted mo, tapno makaalak iti baro a cellphone ko. Cellphone manan? Kat no kaalam lang iti cellphone mo hindi napalabas sa bulan. Daan din day jay Ryan. Isuso katakmatan ah. Makiuso ak mamat. Sa anak apaudi ka dagiti kukumari kanya. Bakit? Una ampay kumadag iti kasapulan tayo dito balay. Dagiti importante ti unam, sakbay adagita. Ay, tumal na ka man Ryan. Ah, No di mo kayat nga agapatamanan, di mo dadaulan ti aldaw ko. nasapak gama rin mo iti opisina. Tinasaya. Dumagasak man iti mall. Igatang pan iti sapatos ni Charlie. Igatangak ba... Ti babaya bimaba iti kotse. Ti asawak na siya. Inarakop ti lalaki. Kat inagkan na pa iti bibig. Dagit ti awanan bain. Narabyan ka manan na naggawid, Hazel. Imunaak pa asim mangpat. Sa dino tinagapkapam. Imbes asikat ti mga sikaso ka ni Charlie. Saan tad ado ti oras mo itirwar, hindi ti balay. Sa dino pa'y kumangay tinaggapwak, iti ayan dagiti babak ng ababarkada ka. Ingatang anak pa'y nga ron iti nginginaan a bag, sapatos, kwentas. Oh, apay, adda ka di reklamo? Ha? Ayop ka! Apay yung tumpa ka nga eh! Ulbud ka. Maawat ko ti panang bugbog ka mo kanyak. Uray pagsasawan nak iti dakas. Okay lang kanyak. Ngam ti jak pulos maklon. Ti panang lipot mo kanyak. Di kan makapaglibak, Hazel. Namin adon adaras asinurot kayo iti lalakim. Kat tinasakit. Ti pa'y mismong asawa ni Agnes. Ti tao akayat mo asumurotak tapno aglako iti droga. Ryan, pakawanan ako ma. Sorry lakay. Nagsakit, Hazel. Nasakit tinaramid mo kanyak. Awan ti mo ka nagkurangakan ka. Nagbalina ka na sayat nga asawa kan ama ti anak ta. Ngayon liniputan na ka. Iso di ka mapakawan. Nasaysayatin nga agsinatan. Apay naaramid mo tikas jay ka ni Ryan, Hisay. Ha? Iti pa'y mismo nga asawa ti gayam mo. Pinatulam ti asawa ni Agnes. Amom ka di kababain ti naramin mo, ha? Pakawanan ak tatang. Nasulisog ak lang. Nagsingpat ti asawam. Nagagat a tao. Awan bisyo na. Ay, sinayang mo. Si kamot latin ang dadaal iti bukod mo a pamilya. Tatang, pagbababawian kunti amin. Ay, nasigurado akagura na ka ni Agnes no mamuan natin naramid mo. Amangan, nulaksi din na kapay kindi nagayam na. Ay, Nay, Agnes, di mo awag tatang. Hello, Agnes. Nakaawag ka mat. Hazel, Oh, apay nga, agsangsangit ka. ni Gabriel, tinilew dagiti pulis. Kat natayan. Ni Gabriel? Natayan ko nam. Kasano na pasamak tikas na. Linmaban ka dagiti pan nakabagi ti lintag. Anang tiliwkin ko ana. Isu nga pinaltugan da. Kat isu tinakatayan na. Pangaasim, Hazel. Umay ka kumadagos dito'y balay. Sige, sige. Umaya kundi ta. Makipagladingit, Agnes. Kasano kami paitan iti anak ko, Hazel? Awan amok at trabaho. Nilang ka ni Gabriel, tinagtrabaho iti para kada kayo. Sipod pa iti. Wan, Hazel. Jak ilibak day ta.
Nagbalinak agastadora gaputa amok adakkel ti kita na iti panaglako na iti droga. Awan pulos ornong mi. Imbag kapay, uray saan kayo abaknang. At least, kompleto ti pamilyam. At dati asawam amang tarabay ken ka, iti oras nga agliday ka. Saan akas kanyak, agmaymay sa akon. Kat tinasakit, da kami ita ti pag-iistoryaan dagiti tao. Talaka kadyasanan nga agbaliw ti pangedang ni Ryan na balayan. Ay, napasensya ka na balayan napasaktan sa iti husto dyan ako. Ah, Panagkunakat saanan nga agbaliw pa iti desisyon na. ay, maawatak mo't kindi dyan, anak mo balayan. Tadyak mo kanunungan ti narami ni Hazel. Tagdadata nga iso ti nagbasaw. Balayan. Ay, isudan taon ti baka mong agsarita no anya talaga ti desisyon da. Muwan na, balayan. Adadan iti husto nga edad. Iso nga amok nga amudan tinasaya at kunsaan para kadakwada nga agasawa ken iti anak da. Ay, uwan na balayan. Ay, sapay ko magaraw tawan to ti pagbabawyan da iti udi na. No anya man ti agbalay na desisyon da. Apay nga da ka ditoy. Ryan, agsarita ta ko ma. Awanan ti mga pagsaritaan ta pa, Hazel. Nalpasan ti amin kadata. Pakawanan na ko ma, Ryan. Pagbababawya akong timasulan na aramid ko. Pangasim, ikanak pa'y kumay ti maikadwagon daway. Tapno sulnitak dagiti nagkurangag. Ikarik. Saanan ang maulit pa'y dagiti madingay nararamid ko. Pasensyakan. Angam namin pinsan na napukaw ti panagayat. Ken respeto kan ka. Gapo iti naramid mo. Ryan. Nasakit man. Ngem masapol nga awaten ta ti kinapod na. Awaten ta da ito'y siguro tigasat ta. Aron bang lang nga maputa dan ti relasyon ta ka sa kasawa. Nawayakan. Kaya't nawayak maten. Ngem kitdi. Di talip-lipatan nga danak ta. Ipaitaken ko na ti pamatag. Kas naganak na. Ipaita dagiti kasapulan na. Kabayatan ti panagdakkel na. Iso na say sayatan. Nulipatan na kon, Hazel.